Okay, ndili ku isolation center ku University of Malawi, Chancellor College, specialized treatment center. Yeah, you can see the logo of UNIMA, my beddings, my pillow, everywhere is UNIMA. Yeah, specialized treatment center. So malo anowa ndi malo kuti anthu ambiri akwaziwa makamaka anthu amene ku Eastern Region abale awo amene anadwala COVID-19. Ngati abale anu adamwalira nthawi ya COVID-19 kumwalira ku chipatala, malo ake makamaka atha kukhala anowa specialized treatment center. Ndi malo kuti ali ndi mbiri kwambiri osewa ni malipoti, mabuku osewa anazaza mayina anthu amene anadwala, pali mabuku ena special anthu amene anamwalira. COVID-19 inkaoneka ngati nkhamba kamwa, komano tikafika malo ngati anowa enafe chikumbu mtima timakhala nacho, chifukwa pali ma belongings anthu ena amene adamwalira pano, komanso pali zinthu zina zimene zili zotetezedwa kamba kuti zinagwiritsidwa ntchito nthawi ya COVID-19, zinasekeredwa mukuziwa kale kuti kachilombo kaja ndikoopsa. Malo ake ndithu ndi anowa. And so what I've noticed, nditaona malipoti ama student komanso malipoti a anthu wamba, zikuoneka kuti palibe student kapena kuti palibe mwana wa Chancellor College amene adamwalira kamba ka COVID-19. Anthu onse omwalira adali enawa makamaka amene amapangidwa treat ndi aku Zomba Central Hospital. Sindifuna ndikambe za conspiracy theory ina iliyonse kuti kapena anthuwa amachita kuphedwa, komano the treatment was just better. Madokotala la University of Malawi adachita mwaukadaulo wawo, chifukwa ana ambiri adadwalika pachanko nthawi ya COVID-19, komano palibe student mmodzi amene adamwalira. Ndebe tikamaona nkhani za COVID-19 nkumakumbukira achibale athu amene adatisiya, timakumbukiranso madokotala ife monga ngati ana aku school ya University of Malawi, timakumbukira madokotala athu amene adagwira ntchito nthawi imeneyo, chifukwa out of hundreds of students amene adapezeka ndi COVID-19, no one, palibe mmodzi amene adamwalira, palibe. Komano the other side is the ratio is 50-50, anthu opezeka ndi omwalira ali 50-50, kupita ku Queens chimozimozi, kupita masenta ena awa chimozimozi. Ndiyebe pachokhacho tiyapasa ulemu mazidotolo aku UNIMA. And another memory imene ili pamalo pano ndipo kuti padamwalira aphunzitsi anga amene amandiphunzitsa biology ku Zomba, makamaka ku Al-Bakri Secondary School, komanso adali aphunzitsi apalikangala, mzimu wawo usemumtendere. Komanso anthu onse amene adamwalira pano, ena nkutheka kuti achibale anu adamwalira pano, mizimu yawo isemumtendere. Malo ake ndi amenewa ndithu, malo ake ndi amenewa. COVID-19 2020, 2021, 2022, because matenda awatu anabwera 2020 koma anavuta 2021 nkufika cha 2022 pamene amakhala ngati akuzizira. 2023 kwinako it was just okay. Ndiyebe anthu akamakamba za COVID-19 tisaone ngati kuti ni nkhani yachisawawa, kapena kusogolo kukazabwera matenda ena tisazanyozere. Nkulipo ife kuzakhala anthu amene tachita tsoka, anthu amene Mulungu anatilembera kuti tisamwalira kamba ka matenda amenewo, komano izo kuchitika chifukwa cha kunyozera kwa ife. Nde please achipatala akatiuza kuti izi ndizoopsa tizisatira, chifukwa anthu aja ndi anthu amene adapita ku sukulu kukapanga zimene zija. Sikuti tikumwalira ndi matenda kumakhala kuti mwanyozera kokha, penanso kumene chitetezo chathu cha nthupi chimakhala sichili bwino. Ndiye ngati chitetezo chathu chili chosakhala bwino, matenda ena aliwonse amatipezerera. Izo tolo malungu aja ukupeza kuti chitetezo chako sichili bwino, it's easy munthu uyu kuti umwalire kusiyana ndi munthu amene thupi lake lili strongongo. Yeah, tiyeni tiziyesesa kuziteteza. Tikamva kuti kuli chakuti kuli matenda akuti, tiyeni mamaski tivale.